الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьамсара мехкахой, Къуръан чу Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. Хьай иман дилла нах, Даьлах кхера. Дала яхар де. АллахӀа шоаш гарга дугардолаш йола дика Ӏамал хьае, василат де, тавассул де. Даьлах кхерар яхар вай даим белгалдаьд-кх. АллахӀа хьарам мел даь долаш дола хӀама дита а дита, из хьарам хӀамаш меттаца дӀаоала дош дале а, маьженашца хьаеш йола Ӏамал яле а, дега чу ӀочуйоагӀаш йола уйла из яле а. Дала парз мел даь хӀама хьа а деш, суннат Ӏамал е а хьожаш, карахӀат Ӏамал йита а хьожаш, цӀена дӀавахар. ТӀаккха ер аят вай даим белгалдеш да-кх: орц дехар суннат хилара, тавассул дар суннат хилара, пайхамарагара шафаӀат дехар суннат хилара хьалхара бух ба из. ХӀана? Къуръан чу Дала ал-василат де, йоах Дала. Ӏарбий меттагахь ал-василату яхари, ат-тавассул яхари цхьа дош да. Тавассул де, йоах Дала. А шарӀангахь тавассул яхари, ал-истигӀасат яхари цхьа маӀан да, цхьа хьукам да. Цу аято прямо хьалуш да маӀан да из. ТӀаккха цудухьа вай хьадоагӀаш дола дарсаш дар-кх вай, диъ-пхиъ дарс белгалдаьккхадар вай. Вай мехка хьаэтта латташ дола цхьа хаттар доашаш, цхьацца болаш бола дешанза болча наха харцахьа жоп телаш, цхьацца Даьла Элчан никъ бита а бита, صلى الله عليه وآله وسلم, харц наькъа тӀа баьнна, бидӀат леладеш бола, новшество леладеш бола тоабаш, шоай тоабано кхыча тайпара хьукам денна, хетта Дала а пайхамара яхачоа бӀаргаш дӀа а къувлаш, харцахьа хьукамаш деш наха, дегӀа безам хьалха а боахаш, дунен вахар яхача оагӀув хьалха а йоахаш, Дала яхар къайткъухьаш, харцахьа чухкаш тиллаш латтар цхьа хаттар да-кх. Из боалагӀдар да, ер пайхамарагара тавассул де мегаргдий, малейкашкара тавассул де мегаргдий, Элчан асхьабашкара, боккхий овлияашкара тавассул де мегаргдий. МаӀан фуд цун, фу яхилга да из, орц дехар яхар фу яхилга да, шафаӀат дехар яхар фу яхилга да, истигӀасат, тавассул яхар фу яхилга да. Из лоацца шин дешаца дӀааргда аз, дешанза болча наха, ховргдолча Ӏаламнаха, мутаӀаламашта-м хов из. Цун маӀан да-кх Даьлага дуӀа деш воалл-кх хьо. Ӏа йоах: Веза, воккха хинна вола Даьла, хьай пайхамара духьа жоп да сона. Жабраил малейка духьа жоп да сона. Абу Бакр Сиддикъа духьа жоп да сона. Ӏабдулкъадир Жилани духьа жоп да сона. Ала йиш йий? Ала йиш я. Суннат я из да. ХӀана йоах из хӀанз вай Ӏодийцача аято? Пайхамар дийна волча хана, венначул тӀехьагӀа, из юхе волча хана, гаьна волча хана къоастам бий цун? Бац, Даьлага кхайкаш воалл хьо, дуӀа деш воалл хьо. Иштта де йоах хьога из Дала. ШоллагӀа, укх наха-м кхетар тхо: «Я РасулаллахӀ, орцагӀ вала тхона, ва Даьла малейкаш, орцагӀ довла тхона, ва Даьла лаьш, овлияаш, орцагӀ довла тхона, гӀо де тхона, шафаӀат де тхона, дуӀа де тхона», ала йиш йий? Ала йиш я. ХӀана? ХьадоагӀаш долаш дола хьадисаш белгалдаьд из, хӀанз Ӏодийца маӀан чудода из. ТӀаккха вай хьаболабаь болаш бола болх бар-кх Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цу къамаьлагахь, цу хьукмагахь пайхамаро фу аьннад, Элчан асхьабаш, رضوان الله عليهم, на практике цар малагӀа леладаьд, хадда, достоверно, цӀенача наькъаца вайга хьакхаьча болаш бола болх, из болх белгалбар. Цудухьа Ӏаламнаха фу аьннад цо, ахӀлу суннах болаш бола, 1400 лет хьабоагӀаш бола, из-м аш-шейх ИбрахӀим ал-Азхари, цо хьабелгалдар кхы хӀама ӀотӀадувха ца дезаш, иншааллахӀ, тӀехьа кхы а ца кхетача доашаш да вай из. Вай пайхамара цӀерах ши къамаьл белгалдаьдар, Элчан асхьабий цӀерах ши къамаьл белгалдаьдар, Элчан асхьабий цӀерах ши къамаьл кхы дисад вай. Хьалхардар хьадисул баб оал вай цох. Хьажал, Ӏаламнаха, тӀалибул Ӏилма хов фу яхилга да хьадисул баб. МоллагӀа йолаш йола тема хьалаьцачул тӀехьагӀа хьадисул баб Ӏоаьларе, укх хаттара эггара керте латташ дола основа, далил ер да. Хьадисул баб, хьадисул аӀма да вай. Хьадисул аӀма яхар вай эггара хьалха белгалдаь долаш дола хьадис да из. Цхьа бӀаргаш дайна волаш вола саг хьа а вена, Даьла Элчан мажлисе, صلى الله عليه وآله وسلم: «Я РасулаллахӀ, бӀаргаш дӀаийцад са Дала, из бӀаргий са хьада сона», аьннадар-кх цо. Цу метташка цунна дуӀа хьийхадар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Из дуӀа дар-кх: «اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة، يا رسول الله، إني أتوجه بك إلى ربي لحاجة لي لتقضى، اللهم شفعه في». Цунга аьннадар-кх Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, вале ламаз ийце, ши ракаӀат суннат ламаз де, е дуӀа де, салатул хьажа оал цох. Диъ мазхӀабо деррига хьадис жайнашка е дуӀа дар суннат да аьнна латташ да-кх из ламаз даре. ТӀаккха Ӏа яхача цу дуӀа чу хьадоагӀаш долаш дола къамаьл Ӏадой, кафир ва хьо, новшество даьд Ӏа, хьарам хӀама даьд Ӏа. Я? Даьла Элчан къамаьла духьал ваьнна ма хулий хьо. Уммата духьал ваьнна ма хулий хьо. Цун маӀан ма дий: Веза-Воккха хинна вола Даьла, хьога кхайк со, хьогара дех аз хьа сий долча пайхамара духьа. Къахетама пайхамар вай Ӏа вайта волаш ва, хьада са бӀаргий са, пайхамара духьа хьада са бӀаргий са. Ва Даьла Элча, орцагӀвала сона, деха сона Даьлагара бӀаргий са хьа. Везан Даьла, къоабалде пайхамара шафаӀат цо сона деш да. Хьажал, кхы цӀенагӀа тексташ яккха езий хьа? Езац. А хьадис достоверни да. Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа из Ӏамал Абу Бакр дӀакхалха, Ӏумар дӀакхалха, Ӏусман заман чухь цу хьадисаца Ӏамал яьяр асхьабаша. Ӏа дийна волча хана мара дацар яхаш дола маӀан дӀадаьлар хьа тӀаккха. Из белгалдаьдар. ИншааллахӀ, пайхамара цӀерагӀа белгалдаьдар вай. Из малагӀа дар? إن لله تعالى ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما يسقط من ورق الشجر، فإذا أصابت أحدكم عرجة بأرض فلاة فليناد أعينوا عباد الله яхаш дола хьадис. Элчан къамаьл ма дий. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, е баьца миргӀалгий боараме дукха малейк лела лаьтта. МоллагӀа шоаш аре арадуссе, шоаш догӀа эшаш моттиг хуле, хьайба доде, ког оагӀув эккхе, ва Даьла лаьш, орцагӀдовла сона, хьалаца ала. Кхы ма деза. Даьла лай малейк да, Даьла лай пайхамар ва, Даьла лай, Даьла овлияаш, боккхий асхьабаш ба. Уж бӀаргаш боахаш цу чу. Укх метташка хьадиса, укхаза хьадиса яр. Цул тӀехьа Ӏумар ибн ХаттӀаб заман чухь, хьал Ӏусман заман чухь асхьабаша цӀи аьлча цӀа даьдарий, тхьовра вай дийца хьадис ла Ӏама. Ӏумар ибн ХаттӀаб заман чухь дар дӀадехача уроках дийцар-кх вай. Йокъал эттача хана пайхамара кашта хьатӀавена, Элчан асхьабо цунгара орц дийха, цул тӀехьа Ӏумарга дӀааьннаш, арабаьнна, цул тӀехьа Ӏаббасагара орц дехаш, дуӀа дайташ цар болх бар. Тахан ши хьадис белгалдоаккхаргда вай кхы а, Даьла Элчан асхьабаш, رضوان الله عليهم, Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа, цун пайхамара кашта тӀа а боагӀаш, цунгара беркат ийца хиларе, цунгара орц дийха хиларе, цунгара шафаӀат дийха хиларе. Хьалхардар, Хьафизу Дарими яхаш воккха хьафиз ва, Сунану Дарими яхаш жай да цун. Е Кутубу Ситта яхаш долаш дола жайнаш, Бухари, Муслим, Абу Дауд, вот цар царна латта-латташ, фактически, Ибн Маджа Сунанал лакхагӀа да Сунану Дарими Ӏалама яха яхаш, хӀара салафий имамашта яздаь хьадис жай да ер. Цу чу цо баь болх мишта ба хьал: باب ما أكرم الله نبيه صلى الله عليه وآله وسلم بعد موته, яхаш, иштта заглавие. Ши том йолаш да из, первый том, 47-я страница, 92-й номер йолаш хьадис да из цо хьадоаладаьр. Мустафа ал-БугӀа яхаш волча Ӏаламсаго тахькъикъ даь йолаш тӀабӀа я из. Цу чу заглавие яьй цо, баб даьд цо. Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа Дала цунна лоаттабеш бола лерхӀам цун каша. Беркаташ цунгара хьалоаттадеш да венначул тӀехьагӀа. Яъни иштта цу метташка хьадис хьадоаладу цо. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا سعيد بن زيد قال حدثنا عمرو بن مالك النكري قال حدثنا أبو الجوزاء أوس بن عبد الله قال: قحط أهل المدينة قحطا شديدا. Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа чӀоагӀа йокъал йир Мадинате. ДогӀа саца а саца, чӀоагӀа Ӏовхал а этта, ялаташ хьа ца доалаш ха йир. فشكوا إلى عائشة رضوان الله عليها, вай нана, пайхамара фусам-нана, Абу Бакр Сиддикъа йоӀ, Элчан асхьабашта юкъера эггара воккхагӀа волаш вола Ӏаламсаг, йоккхагӀа волаш вола молла, из волча бахар уж кад. Фу дергдар оаха? Фу деш бакъахьа да? Фу хӀанз укх моттиге? Фу аргдар тхога Даьла Элчано, йоах цар цунга. Хьалха цо фу йоах? فقالت: انظروا قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فاجعلوا منه كوأ إلى السماء حتى لا يكون بينه وبين السماء سقف. Далел, йоах цо, пайхамара каш волча дӀа а дахе, цун тӀера латташ йола купол хӀама дӀа а яьккхе, из боарз хьагучабаккхал. Сигалене цу боарза юкъе хӀама хургдоацаш, тӀаккха догӀа ӀотӀадоагӀаргда вай пайхамара каша беркат бахьан долаш. Тавассул дайтад цо цу кашаца, асхьабаш дӀатӀабахийта. قال: ففعلوا, чехка дӀа а даха, яа де йиш мичай из, хьанна кхетадац. Яа, уж деш хуларий, пайхамар венначул тӀехьагӀа каша тӀа ухаш, хӀамаш леладу яхаш дола хӀама цхьанне кхетадац. Чехка дӀа а баха, Элчан асхьабаши табиӀинаши цо аьннача тайпара болх хьабар, فمطرنا مطرا حتى نبت العشب وسمنت الإبل حتى تفتقت من الشحم فسمي عام الفتق. ДогӀа Ӏотехар тхона, йоах цо, чӀоагӀа йоацаш лаьттар, мишта лаьттар аьлча, йоах цо, цу шера миссел буцци ялати хьатӀадаьнна моттиг яцар, цу шера миссел инкалаш ерста моттиг яцар, маьхьарагӀа йикъаяр уж. Цу шера цӀи яр-кх Ӏамул-фаткъи яхаш, инкалаш маьхьарагӀа йикъа хинна долаш дола шу. ЯӀни иштта из беркат кхаьчар тхона пайхамара кашагара оаха гӀо дехара. А хиннадий хӀама? Хиннад. Из да эггара главный дар. هذا حديث صحيح لذاته، على الأقل حسن لذاته. Ер хьадис достоверный да, ер болх хиннаб. Материал, Даьллахь, яц яхаш болча Ӏаламнаха баха йолаш я вай Ӏа белгалъяь. Хьадис достоверный да. Хиннадий хӀама, значит, хиннад. А хорошо, а малагӀа маӀан лу вай укхун, хьа шарӀан хьукам мишта доаккх вай цох? Фу оал вай цох? فقه الحديث، الاستنباط من الحديث، محل الاستشهاد في الحديث. МалагӀа моттиг доказательство я вайна из? Хьа, ер хӀама да-кх. Дешаш долчоа тӀехьа йоах аз. وتوسل الصحابة بقبر النبي صلى الله عليه وسلم بأمر وإشارة من أم المؤمنين عائشة عطر الله تعالى ذكرها ورضي الله تعالى عنها، ولم ينكر عليه أحد من الصحابة رضوان الله عليهم، فيكون ذلك إجماعا منهم رضوان الله عليهم في جواز التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم وآثاره صلى الله عليه وسلم بعد موته. Цу хьадисо хьалуш дола маӀан да-кх вайна, Ӏаишато амар даь, Ӏаишато хьалха а даьккха, Элчан асхьабаши, табиӀинаши, эггара хьалха латташ бола салафаш, пайхамара кашагара тавассул даь, пайхамара кашагара беркат ийцад, цхьан асхьабо замечани ца еш. Берригаш асхьабий барт бенаб из мегаш хилар яхаш дола маӀан хьадоал цун, суннат да яхаш дола маӀан хьадоал цун. ТӀаккха шоллагӀа укхо фу ду? ШоллагӀа укхо ду, мишта дар асхьабий манхӀаж? Асхьабий манхӀаж-м а, веннача сагагара гӀо деха йиш яц, пайхамар йисте ваьннав, пайхамарагара шафаӀат мишта дех, ширк ма дий из, кераста ма дий из, аьнна мишта аьннад цо яхаш дола цхьан сага йиш яцар, дувр цар из. Дийна волча хана шоаш из дехкача тайпара. ТӀаккха из хьадис да вай шоллагӀа, асхьабий манхӀаж мишта. ДиълагӀа доагӀаш дола хьадис тахан вай белгалдечарна юкъе шоллагӀдар да-кх из, моллагӀа шоашта моттиг нийсъелча дий, цу сахьте пайхамара каша юхе дӀа а бахе, цунгара беркат а ийце, билха а билхе, Даьлага дуӀа дора-кх асхьабаша. Хьал цкъа нийсденна дац хьона из, цхьанне нийсденна дац хьона из, цкъа, шозза, кхозза, диъазза, пхиъазза нийсденна да хьона из. Ӏумар ибн Хаттаба заман чухь, Ӏусмана заман чухь, цул тӀехьагӀа Ӏаишатага, цул тӀехьагӀа цхьаькхазагӀа. Цхьаькха хьадис доаладу вай имам Ахьмада, Муснад яхаш жай тӀа имам Ахьмада. 23648 номер я хьадиса. Том ювцаргьяц аз, разные томаш хуландаь. Амма да я Ар-Рисалатул Ӏаламия яхаш эггара тӀехьа хьаяьнна йолаш йола, цун типографи, цу чу пятый том, 423 страница. Но кердагӀа дар 23648 номер хьадис да из. Цу чу хьадоагӀа къамаьл: حدثنا عبد الملك بن عمرو قال حدثنا كثير بن زيد قال عن داود بن أبي صالح قال: أقبل مروان يوما فوجد رجلا واضعا وجهه على القبر فقال: أتدري ما تصنع؟ فأقبل عليه فإذا هو أبو أيوب الأنصاري فقال: نعم، جئت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولم آت الحجر. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تبكوا على الدين إذا وليه أهله، ولكن ابكوا عليه إذا وليه غير أهله. Марван ибн Хьакам, масала, Мадинате цига хьаоттаваь паччахь ва-кх из, цу хана мэр ва-кх из, масала. Из хьавоагӀаш, шийца нах болаш, дӀахьежача пайхамара каша тӀа корта ӀотӀабилла, бат ӀотӀабилла велхаш волаш цхьа саг ва-кх. Раьза воацача аьлар цо: «Фуд Ӏа леладер? Хьо мичахьа венав хой хьона?» ТӀаккха вовза цунна из. Хьавиждача Абу Айюб ал-Ансари яхаш вола боккха вола Элчан асхьабашта юкъера воккха саг ва-кх. Абу Айюб ал-Ансари дӀа Мадинате Даьла Элча хьавенача хана цун цӀагӀа пайхамар эггара хьалха дӀачуваха волаш вола чӀоагӀа Даьла Элча дукха веза сахьаби ма вий. Даьра хов, аьлар цо, из фу леладу хьона хац. Е кхертӀой долча, лаьтта долча вена вагӀаш вац со, укхаза пайхамар волча венав со. Асхьабий къамаьл да хьона из. Укхо аьннадар сога, укх пайхамаро аьннадар сога: шоай имам хила бокъо йолаш вола саг, паччахь хила бокъо йолаш саг шоаш дӀаоттавича делха дезац шоана. Ну, бокъо йоацаш хьалхаваьккхача, хьо морг вар хьалхаваьккхача делха деза тха яхар да из. Хьона раьза вац со. Айса фу леладу хов сона. Но эггара керттера дар фу дар хиннадий? Хиннад. Хьадис достоверный дий? Да. Имам Ахьмада дийцад ер, цул тӀехьа ТӀабарани чу МуӀжамул Кабире, МуӀжамул СагӀире чу дийцад ер, цул тӀехьа Хьакима Мустадраке чу хьадийца, сахьихьул иснад йоах, ЗахӀаби чу да сахьихьул иснад йоах. Хьафиз аль-ХӀайсамечо МажмаӀ заваида чу хьадоаладаьд из. Хьадис сахьихь да. Кхы а шахӀидаш доагӀа хьадиса хьа. Хинна дий хӀама, хиннад хӀама. А фу даьлар вай укхун? Да хьалха вай Ӏодийца мел долаш дола хьадис чӀоагӀа доккха укхун. أن هذا الحديث يقوي ويؤكد معنى حديث عائشة عطر الله ذكرها وحديث بلال بن حارث المزني، وهو التجاء الصحابة رضوان الله عليهم إلى القبر الشريف في حوائجهم وسؤال الشفاعة من رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوسلهم به إلى الله عز وجل في حوائجهم والاستعانة والاستغاثة به. Яхаш дола маӀан хьадаьлар из. Я моллагӀа шоаш дунен белха, дин белха сагото нийсденначул тӀехьагӀа, Элчан асхьабаш эггара хьалха пайхамара каша юхе хьатӀабаьхке, Даьлага билха а билхе, дуӀа а де, пайхамарагара орц дийхе, шафаӀат де дӀаболхар. Вот Элчан асхьабий хинна манхӀаж из шоана. Хьал цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, цӀена достоверно долча Элчан къамаьлаш, Элчан асхьабий къамаьлаш хьадийцар вай, хаьдда хьадоагӀаш дола шиъ пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш дола къамаьл хьадийцар вай. Ин ша АллахӀ, пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш кхоъ кхы къамаьл да вайга. Из кхо къамаьл белгалдергда вай тӀехьа тӀадоагӀаш дола дарсашка, ин ша АллахӀу таӀала. Цхьан дарса кхуй, цхьан дарса чакхдоаккхаргда вай из, цу кхуй цаӀ-шиъ дарс хьадергда вай, цох Дала аьнна дале, хьажал, вай Ӏамал дийца долаш дола къамаьлаш хьалуш дола маӀан да-кх. Деллахь, ва нах, пайхамарагара орц дехар, малейкашкара орц дехар, шафаӀат дехар, овлияшкара орц дехар яхар, Даьла воацача кхычунга кхайкар яхар дац. Даьлах новкъост тохар яхар дац. ФикъхӀа хаттар да из. Ма де аьнна хьадоагӀаш цхьа хӀама дац, де аьнна хьадоагӀаш пайхамара къамаьлаш да, Элчан асхьабаша, табиӀинаша леладаьр да, диъ мазхӀабо суннат да йоах. Укхаза Ибн Таймията цхьа харцахьа жоп этта, кхаь тайпара жоп да дийца, цунца цкъа хьарам да, керастал да, суннат да аьнна. Цул тӀехьа Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба ше фу йоах ца ховш, укхаза цхьа харцахьа жоп этта, ладувгӀа эггара кӀезигагӀа. Халид Махьмад ал-Ансаречунга ладувгӀа хотя бы. Салафий манхӀаж йолаш воккха Ӏалам саг ва, цо ма йоах, истигӀасат ширкал да аьннадар Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба санна, Ӏибадат яхачун определени шийна ца ховндаь. Из ха а ца ховш, цо харцахьа денна жоп да шоана из, из жоп харцахьа да шоана яхаш ма вагӀий, цунга ладувгӀал шоай хотя бы. Цунга ладувгӀал шоай. Ширк яхаш дола хаттар вообще дац. АлхьамдулиллахӀ, е вайцига дешарах кхеташ болаш, боккхагӀа мел болаш бола, е салафий манхӀаж хержай оаха яхаш йола, е Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаби манхӀаж хержачарна юкъера, боккхагӀа болчарна юкъера къамаьл даьдар оаха в 12-м году. Цар доктор волаш вола Ганижев Абуи, Ӏилмангахьа цар эггара воккхагӀа волаш вола Боров Мухьаммад Башири, цар имам волаш, хӀанз латташ волаш вола Албакчу Ӏийсаи, Налгиев Ӏабдулкъадири, Мухьаммад Башири, Боров Мухьаммад Башири цӀагӀарча, ширкал доацилга барт тайна, ширкал да яхачун основани йоацилга барт тайна, хьарам дий, хьанал дий яхаш дола фикъхӀ хаттар разногласи йолаш дар тхо, цу тӀа Ӏел хатаба, цу тӀа Ӏел хатаба. АллахӀа тавфикъ лолда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.